le sommeil de l'aïeul. Depuis que l'été chaud a fait tarir la brise, dans le silence ému des longs après-midi, fatigue souvent la chair aïeule est prise. Il tombe un grand sommeil sur son front alourdi. Elle, dont la tendresse a guidé mon enfance, partageant mes chagrins, partageant ma gaieté, prélude solennel de la mort qui s'avance, je la vois s'engourdir en l'immobilité. Dans l'antique fauteuil, auprès de la fenêtre, assise, la voilà qui tout à coup s'endort. Malgré les volets clos, l'ardeur du ciel pénètre. Le soleil, à travers, jette sa traîne d'or. Assoupi, le village est muet et paisible. Parfois, avec lenteur, passe un char de foin mûr. On n'entend rien, qu'un bruit de fontaine invisible et le gazouillis clair des oiseaux dans l'azur. Le fidèle jasmin qui grimpe à la croisée, de boutons et de fleurs s'est couvert à son tour. L'aube, chaque matin, y verse sa rosée, les suaves parfums embaument tout le jour. Calme, l'aïeul dort dans le fauteuil de chêne, son tricot a roulé sur ses tremblants genoux. Elle dort, sur sa bouche un souffle glisse à peine. C'est un repos profond, mélancolique et doux. Alors, interrompant la page commencée, repoussant loin de moi les 20 livres menteurs, je songe. La tristesse envahit ma pensée, plus subtile, au jasmin, que des fines senteurs. Je songe que, malgré mon amour sans mesure, grand-mère, chaque soir me prend un peu de toi, car le temps odieux poursuit sa marche sûre. Et lorsque vient l'hiver, l'oiseau change de toi. Ce long sommeil pesant qui ferme tes paupières me fait penser, avec un secret désespoir, à cet autre sommeil, parmi les blanches pierres, dans le champêtre enclos où croît le cyprès noir. Tel un vol enchanté de divines abeilles, d'insectes musicaux dansant dans un rayon. Les vers inachevés chantent, âme, oreille, la muse me sourit, me tend le crayon. Travailler, je ne puis, la joie est disparue, le rythme souverain a perdu son attrait. Pliant comme un roseau, sous la douleur accrue, j'ai cru souvent que rien ne me consolerait. Car tu l'as dit parfois, et ta parole est vraie, le moment est prochain de m'en aller ailleurs. Pour toi, la chose est bonne et n'a rien qui t'effraie. Ce voyage conduit vers des parvis meilleurs. Déjà l'éternité, quand on désire sa femme, revanche au plaisir court, baume ou rude tourment, sur tes pas ralentis, homme simple, humble femme, a mis un avant-goût de ses rassasiements. Déjà, toi qui voulais m'apprendre la première, où jaillit pour jamais l'eau vive du bonheur, devant tes yeux ravis les portes de lumière, ô saintes, ont dévoilé la gloire du Seigneur. C'est pourquoi sur ton front tant de splendeur habite. Pourquoi, même en dormant, tes mains semblent bénir, comme au champ de base glané la Moabite. Voici, ta glane est faite, et la nuit peut venir. C'est l'été, l'azur luit sur la plaine jaunie. Dans l'air monte toujours le parfum des jasmins. La paix des jours heureux pense en harmonie. Mais je pleure à présent, la tête entre les mains. Juillet riche et fécond a beau parer la terre. Grand-mère, un seul objet tient mon cœur attristé. Laisseras-tu vraiment ton enfant solitaire? Que ferai-je ici-bas quand tu m'auras quitté?